Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin melakukan simulasi pemungutan suara pemilu 2024 di panggung terbuka Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Brigjen Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 23 Januari 2024. Terlihat pula sejumlah petugas KPPS beserta perangkat TPS bertugas sebelum wan sesudah pemungutan suara ditutup setelah perhitungan suara. Komisi Pemilihan Umum Banjarmasin melakukan simulasi pemungutan suara pemilu 2024 di panggung terbuka Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Brigjen Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 23 Januari 2024. Dalam simulasi ini nang dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah, serta Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, ditempatkan empat bilik suara wan lima kotak suara mulai dari DPRD Kota, DPRD Provinsi, DPR RI, DPD RI, serta kotak suara untuk Presiden wan Wakil Presiden. Terlihat pula sejumlah petugas KPPS beserta perangkat TPS bertugas sebelum wan sesudah wadah pemungutan suara ditutup setelah perhitungan suara. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, wayah ditakoni Prima TV, berharap seberataan lapisan warga dapat berpartisipasi di ajang pemilihan umum serentak tahun 2024, serta turut pula menjaga ketertiban wan keamanan Banjarmasin. Ya, hari ini kita akan melakukan simulasi ya pada hari ini, hari Selasa ya, tanggal 22, ya 22, Bu. 23, 23 Januari. Januari. Jadi tinggal beberapa hari lagi kita tanggal menuju pada tanggal 14 Februari nanti. Nah, diharapkan seluruh masyarakat mengharapkan kita yang punya hak pilih harus hadir ke TPS-TPS yang ada di Kota Banjarmasin, khususnya Kota Banjar, tapi ya seluruh Indonesia lah gitu ya. Nah, kita berharap bahwa gunakan hak pilih sebaik-baiknya. Jadi sudah ada simulasi, kita ada lima kertas suara yang diberikan. Ada pemilihan Presiden RI, nah, DPD RI, DPR RI, DPRD Provinsi, dan DPRD Kabupaten Kota. Nah, jadi mudah-mudahan kita sudah bisa memahami. Jadi ada di sana ada yang berfoto khusus, ada Presiden dan DPD RI, sedangkan DPR RI, DPRD Provinsi dan DPRD Kota Kabupaten itu tidak ada foto, cuma nama. Jadi ada nama dan nomor urut ya. Nah, jadi mudah-mudahan kita sudah, masyarakat bisa menggunakan hak pilihnya. Nah, disilahkanlah sesuai hati nurani masing-masing. Yang penting kita bersatu dan damai pemilu kita. Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah memadahakan, salah satu tujuan simulasi ini untuk mengetahui estimasi waktu wayah proses memilih di bilik suara, serta kesiapan petugas dalam proses pemungutan suara pada 14 Februari 2024 nanti. KPU Banjarmasin, ujar Rusnailah, sedang melakukan proses pengenalan terhadap aplikasi Sirekap yang akan digunakan petugas KPPS untuk menginput hasil perhitungan suara, sehingga diharapkan pelaksanaan pemilu serentak 2024 kadada bermasalah wan berjalan sesuai aturan. Dan langkah-langkah dari pelaksanaan simulasi ini sesuai dengan aslinya, begitu juga dengan pemilihnya ya, sesuai dengan DPTB yang ada, yang meliputi pemilih asli, artinya yang sudah terdaftar di DPT, kemudian yang juga terdaftar di DPTB, itu semua ada terwakili di sini. Dan tujuannya juga selain untuk mengetahui estimasi berapa lama sih satu orang itu bisa melaksanakan proses pemungutan suara, dan nanti uji coba Sirekap juga untuk penghitungan suara, kami tentunya juga ingin mengetahui sejauh mana petugas kita sudah siap dengan tugasnya di TPS, ya, terutama untuk KPPS. Karena untuk KPPS nanti tanggal 25 ada pelantikan. Nah, begitu pelantikan mereka langsung dikenalkan dengan yang namanya Sirekap untuk download di HP-nya masing-masing. Kemudian mulai tanggal 26 selama 3 hari nanti secara bergantian di masing-masing kelurahan akan diadakan bimtek, ya, bimtek untuk KPPS. Dan yang melakukan bimtek adalah PPS dibantu oleh PPK. Nah, untuk itu hari ini yang bertugas di simulasi adalah PPK dan PPS. Maksudnya adalah, atau harapan kami